Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأفصحت عن فساحتنا رسامة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Sama-sama kita hormati Bapak Bupati Pasaman Barat, walaupun beliau saat ini tidak bersama kita. Selanjutnya kita hormati Buya kita, Ketua MUI, Majelis Ulama Indonesia Pasaman Barat. Alhamdulillah, beliau bersama kita. Selanjutnya, tentu para pengurus Masjid Agung atau Masjid Raya, Masjid Besar Pasaman Barat. Alhamdulillah, baru sakali kini baru ambo masuak ka masajik ko, Pak. Tibo di dalam ambo caliak tadi, kato ambo, kok payuang nan di Madinah tu tadi, yo. Kiro ndak payuang kiro. Kok desainnyo ndak hebat juo setek, Pak. Selanjutnya yang kami hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendan dalam nagari, pai tampek kito badayo, ka pulang tampek kito babarito. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu, umumnya seluruh masyarakat Simpang Ampek, baik yang hadir ataupun yang tidak hadir, ataupun yang mancaliak kami di media sekalipun, di mana saja urang Pasaman Barat berada. Ambo tanya tadi dari pengurus, semenjak tahun 2008 maleh terhenti kajian kami, Tuanku. Maka insya Allah, terdengar dari MUI tadi bahwa akan dilaksanakan wirid rutin sakali saminggu, ba'da maghrib sampai isya. Baa kiro-kiro dunsanak, bapak ibu, kok dapek wirid sakali saminggu, lai sanang ati awak? Lai suko awak datang ka masajik? Kito caliak saudara. Mudah-mudahan. Baik, pertama dan utama sekali tentunya kita bersyukur di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena berkat rahmat dan karunia Allah, kito lah bisa hadir. Nan jauah kito lah tibo, nan ampia kito lah datang dalam rangka halal bihalal atau tabligh akbar di dalam rangka Lebaran ini. Untuk itu, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat beriringan dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo-samo kito hadiahkan kepada arwah junjungan kito, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad. Ibu Nabi Muhammad itu adiang juga bersama beliau. Kalau kami di Pariaman, Bu, yo, kalau danga namo Nabi itu masalah baik, Bu. Ibu siko, lai nampak, Bu. Ibu dari sabagian paga, yo, siko, apa gitu. Pasal kalau duduak, nampak ibu pun dah, oh, itu tegak. Ulang lagi, Bapak Ibu, mari kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yakni yang besar Mustafa Muhammad. Kasih aja, Pak. Thank you. Pendahuluan kata kita cukupkan sedemikian. قال الله تعالى في القرآن الكريم. mati. Ini terang, Pak. Pak, lain, Pak, mati. Kadang dari umur dunia terang, ya. Kato Allah, apabilo tibo wakatu mati seseorang, la yastakhirun, ndak bisa minta lambek 1 detik pun. Wa la yastaqdimun, dan juga ndak bisa minta capek. Minta lambek ndak bisa, minta capek ndak bisa. Artinya apa? Artinya kapan saja dan di mano sajo wajib siap untuk dimatikan. Kalau mau caliak-caliak, Pak, ya, nan tibo di masajik kini ko ndak ado nan ka lamo ge, Pak. Pala, Pak, gitu. 72 baru, Pak. 22. Ayo, 72 baru. Kalau 72 ko, patutnyo lah mati dek, Bapak. Tapi apa itu je lah, ya? Insya Allah, Pak. Patutnyo lah mati dek, Pak. Umua Nabi awak 63. Umua awak lah 72. Kalau lagi apa? Nah, artinya, Ustaz, kenapa kok baru saja menyampaikan kaji di masajik kami, kok membahas masalah mati? Kato Buya apo yo, di pondok pesantren, apabilo urang partamo mangaji jo awak, mako sadarkanlah urang itu dulu bahwa inyo ka mati. Kalau lai takana dek inyo iduik ka baruba jo mati, lai takana dek inyo kuliah ka baruba jo akhirat, apo juo disampaikan diri akhirnyo, Pak. Tapi kadang-kadang ado manusia ko, Pak, ndak takana dek inyo maso inyo ka mati, Pak. Kato inyo ka gagah jo taruih. Kato inyo ka jadi urang bapangkek jo taruih. Kato inyo ka kayo jo taruih. Kironyo indak, Pak. Suatu saat, sedang dinas, sedang kayo, sedang barasaki, sedang muda, ndak paralu tua, kadang ndak sakik gero, Pak. Tibo waktunyo, iza, apabilo tibo waktu itu, Bapak Ibu, ndak bisa kito ditawar, ndak bisa minta waktu lagi. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh masyarakat, khususnyo jamaah Masjid Agung ini, pastikan kito sadonyo, Pak, siapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyo kalau lah tibo wakatu tu nanti, Pak, ya. Wakatu mati tu. Kalau lah tibo, awak ndak bisa doh, Pak, mangamehan sagalo nan punyo awak. Oh, rumah awak, pangkek awak, arato awak, nan sawit awak, nan lah bahektar-hektar, lah kayo awak, patanggo sabanta, Pak, 3.200 kilo, Pak. Tapi ampek kali panen je, Pak. Kini bara lai, Pak Haji, Pak Haji, tukang sawit, Pak? Bara kini lai? 1.400 lai. 1.400 lai, Pak. Patanggo sampai 3.500. Lah kayo urang pasaman, Pak. Kuliah di Baiturrahmah 60 juta, lulus STP 40 nai. Kini pupuak naiak, Pak. Harago sawit turun. Pupuak lai turun harago, Pak. Ha, tu modelnyo, Pak. Kalau wakatu harago sawit naiak, pupuak naiak, aman juo, Pak. Pikiran sawit haragonyo turun, pupuak tu tetap naiak harago lai. Tu model kalabiahan negara, tapi ndak ado, Pak. Mudah-mudahan sudah harago sawit tu bisa stabil baliak, minimal nanti di ateh rata-rata 2.500, 2.500. Wakatunyo long tibo di ateh dunia, awak barasiah bana, Pak. Ndak ado badoso, ndak ado basalah, ndak ado bautang, ndak ado bajanji mungkin, ndak ado apo-apo. Partamo tibo di ateh dunia, ndak ado bernoda. Kini, Pak, kalau dicaliakan Tuhan doso awak ka awak kini, ya. Ka awak, ka awak, jadi caliakan Tuhan doso. Ndak lalok mato malam ni, Pak. Tapi mujua doso tu ndak nampak. Pak liek ado badoso gati, Pak? Oh, banyak, Pak. Banyak. Pakai O ke, Pak, eh? Oh, banyak. Oh, banyak, eh. Lai pernah nampak dek Pak doso, Pak? Kalau pernah, mungkin di siko tadi, Pak. Ah, pernah nampak. Nah, jadi kini kalau banyak dosa kita, maka untuk kembali kepada Allah, Allah itu, innallaha nazifun. Allah itu suci. Allah itu bersih. Allah itu jernih. Allah tidak menerima yang kotor, Pak. Kalau kotor bagaimana? Dibakar. Dibasuah ka narako. Apo caliak, Pak? Kalau awak simpang ampek masuak narako, Pak, ndak ka talok gai masuak narako tu, Pak. Ambo yakin, ndak ado awak surang alah jo nan ka talok. Nan ka talok dipanggang. Maka oleh sebab karena itu, sebelum kita sampai ke pintu kematian, tugas kita nan barek tu ciek, Pak, maabihan doso. Kalau mambuek doso, badoso, itu biaso tu, Pak. Awak manusia badoso, biaso jo tu nyo. Baa mangko buek doso awak dek manusia? Tu manga itu badoso, apo tu? Kalau anda berdosa, lai ndak buliah mambao doso, mambuek doso buliah. Tu baa lo ndak ka tabuek dek Apak awak iduik di dunia mah. Baa lo awak ndak ka salah, baa lo awak ndak ka doso, baa lo awak ndak ka silap. Cuma yang bermasalah itu apa? Dunsanak kito kadang lah badoso, Pak, babao doso ko dinyo mati. Apak kok mati bisuak jan dibaok doso, tinggaan jo. Tinggaan mampek bakeh tugu tu lah. Kan ado mampek tugu je tu, tinggaan je sinan bakeh tugu sawit tu. Ah, ko Pak, ko doso ambo mah, ambo ka mati lai, ndak ambo baok mati doh. Tapi kalau ndak awak tinggaan doso doh, Tuanku, baru jo tibo dalam kubua tu, Pak. Dalam kubua, dalam kubua pun tibo. Dalam kubua tu, Pak, yang hebat tu lah. Awak ditanyo. Nan ditanyo tu ndak vaksin tu, Pak. Kalau di bandara internasional, di Padang, yo, ma, Jakarta, lah vaksin, ma vaksin ka, lai ado vaksin ka. Kalau di kubua, ndak vaksin ditanyo, Pak. Nan ditanyo, man rabbuka, sia Tuhan. Kalau kini urang Pasaman ditanyo sia Tuhan, tantu jawab ajo, Pak. Sarentaknyo, sia Tuhan, Allah aja, Pak. Piti murid kubua bisa kita jawab berhubungan dengan Allah? Belum tentu bisa. Kenapa? Siapa nan bisa tu? Yang pertama sekali, Pak, urang nan manjawab Tuhan Allah, urang nan tantu di Tuhan. Kalau namo jo tantu dek awak, Pak, ambo raso ndak bisa jawab. Nyo beda, Pak. Tantu namo jo tantu Allah beda. Urang kalau namo Tuhan se tantu baru, Pak, ndak ado gai sumbayang ado, Pak. Sabab dicaliak sumbayang ndak sumbayang samo jo. Si anu tu ndak ado sumbayang, sumbayang nyo tu mah. Rajin bana ka masajik, bansaik di tempat nyo. Si anu tu rajin bana sumbayang tu, ah, ndak muah kalua lului-lului PNS itu. Waden ndak sumbayang eh, do, banyak jo anak den nyo. Banyak jo bini den nyo. Manimo si gaji den nyo, kayo den nyo. Samantaro ado urang ndak sumbayang, tapi kayo. Ndak ado sumbayang, tapi banyak pitih. Ndak ado solat, tapi PNS dia. Ndak ado solat, cuma aman hidupnya. Salah nilai, Bapak. Orang kalau ndak kenal dengan Allah, lahir dan batin, maka hasilnyo, Pak, sumbayang antah iyo antah indak, ya, Pak. Tapi kalau urang nan dekat dengan Allah, tahu Allah bersamanya, maka selalu dia dirikan sholat lima kali semalam. Tando aja, tando urang baagamo. agamo tu, Pak, nampak mangarajokan disuruah Allah, nampak maninggakan nan dilarang Allah. Tapi di awak sabagian, maoh dunsanak ambo ya, urang Pasaman sadonyo dunsanak ambo pado umumnyo. Kadang-kadang kito salah nilai. Kalau lai tibo gampo, Pak, rami masajik, Pak. Patang ko lah dicubo lo Pasaman, masuak Pasaman Barat juo nan kanai gampo patang ko tu, ya. Kajai nan salah situ tu? Pasaman. Kajai ko parah tang payah. Runtuah rumah sadonyo. Kalau kami di Pariaman 2009 kanai, Pak. Urang Pasaman Barat 2021 kanai. 2021 atau 22 sih? Lah 22 jo, Pak, ya. Ah, pas gampo tibo, Pak, musibah datang, takana dinyo Allah. Pai nyo ka musajik, rami lagi. Beko, Pak, lah aniang lo, ka 11, 18 taun, dak ado musibah tibo lo. Ah, nyo nambah lo ka musajik lo. Itulah model tipe awak baru nyo di sana. Oleh sebab karena itu, Bapak Ibu yo, jamaah Masjid Agung, jamaah Masjid Agung Simpang Ampek Pasaman Barat, kito pastikan, Pak, kito pastikan hidup kito ko hanyo untuak Allah. Karano kito sadar, Pak, lah banyak awak caliak urang nan maningga dunia, Pak, iyo ndak ado nyo baok ciek alah nyo doh, Pak. Ado urang siko maningga mambaok istrinyo, Pak Ji. Nyo maningga tu dibaok bini mati ado tu. Apo nan dibaok di urang siko, Pak? Kain putiahnyo, Pak. Kain putiah tigo lembar. Kain putiah tu kain yang paling murah harganya. Oto apo? Oto lah sato, Pak. Lah dituka oto ka Pajero tu. Maningga awak ka sakik, Pajero tu maanta awak ka Jambak, Pak. Di ma sakik umum nan gadang tu, Pak? Yo, Jambak lah. Ah, oto Pajero itam tu maanta ka rumah sakik Jambak. Karano musim Jambak, Pak, wakatu ayah Buya Hengki maningga, ya, ambo kan pai caliak ka situ. Ah, yo kadang musim rumah sakik, Pak. Pai ka rumah sakik, jodoh mah, Pak. Maningga awak di Jambak, maningga rumah sakik. Ndak buliah gai pulang jo oto awak tadi, Pak. Lansuang naiak oto putiah tu nyo, Pak. Pakai lampu deh, wiu, wiu, pulang, Pak. Oto mewah awak tidak tahu. Ndak tahu, ndak tahu. Awak naiak ka ateh lai. Anak awak lai. Nan awak kama? Ka oto ambulan tabaliak tu sana, Pak. Sampai kini tabaliak itu sana ambulan tu, ya, Pak. Awak baco di siko ambulan, aja siko ambulan. Ah, sabo itu, Pak, sabo itu. Li tahu, Pak, sabo itu kota baliak tu sana, Pak. Supayo dapek dibaco dari muko, Pak. Eh? Supayo dapek dibaco dari muko. Dari muko. Ndak dari lakang baco dia. Dari kaco spion. Ah, ya. Itu bantuaknyo urang mati. Nah, jadi apo yang kito bawa mati tu harta. Lai bisa harta dibawa mati? Bisa, Pak. Awak salamo ko banyak beda pendapat, ma arato bisa bawa mati, Tuangku? Bisa. Contoh, apa? Ambo yakin, Pak. 60% kalau awak ndak pagawai, urang Pasaman Barat ko pakai ladang sawit, Pak. Pakai ladang sawit. Ladang sawit awak ado ampek hektar, Tuangku. Ingin awak mambawa mati, wakafkan sahektar ka pondok pesantren. Di ma pesantren dakek siko, Binada kah? Atau di ma namo ko, di Sasak kah? Di Kapa kah? Atau di Kinali kah? Mau bangun pondok pesantren di Kinali kah? Silakan wakafkan. Tuangku, nan butuh di pondok Tuangku kini, ambo butuh lokal 10 lokal. Ah, ko ladang sawit ambo sahektar, Tuangku. Ambo wakafkan. Ah, tiok sakali 20 hari, panen sawit sahektar tu saton 3 juta pitih, mulakeh pesantren. Salamo lai dipamanfaatkan juo dek urang, dek masjid, di pondok pesantren, dek anak yatim, fisabilillah. Salamo itu anda maningga dunia akan manarimo pahala yang mangalir. 4 hektar sawit awak, Bapak Ibu, sahektar wakafkan. Nan 3 hektar ko, Pak, ndak ado manfaat ka awak, Pak. Tapi nan sahektar awak wakafkan ko, Pak, manfaat sampai kiamat, Pak. Tapi kadang-kadang awak iko alun namuah manarimo jo palaksanaan. Kalau jo hati, picayo urang sadonyo. Wakafkan tanah ka masjid, wakafkan ladang ka pondok pesantren. Lai manarimo dek kalian tu? Lai. Cuma apo yang alun nunggu? Yang alun palaksanaan. Pak, ka awak-awak setan alun talok, Pak. Cubo di Tuanku bana. Cubo Tuanku Muhammad Arif. Talok dek Tuanku bawakau sawit. Agiahlah ambo sawit 5 hektar, Pak, langsuang bawakau setan. Iyo, kini ambo alun ado punyo sawit di Pasar Mangkok, Pak. Kok ado urang nan ma, Tuanku di ma mambangun, ambo bangun pesantren di Kinali, Pasar Kampuang Dalam. Oh, di Pasar Kinali tu lakangnyo saketek Kampuang Dalam. Mambangun Tuanku situ, iyo, angko sawit 5 hektar, ambiak Tuanku, ambo wakauan setan langsuang, Pak. Tu Tuanku tu tele kami agiah lo Tuanku dulu mah. Ndak, ndak lah usah agiah. Cuma minimal, indak lah kalau mawakaukan setan, minimal Bapak Ibu baniaik anak awak dimasuakan ka pesantren. Kini awak mungkin samo sadarnyo, Pak. Ndak di Pariaman ko, ndak di Pasaman ko doh, Pak. Ndak di Pasar Pariaman doh, Pak. Ndak di Padang Bukittinggi doh, Pak. Di Sumatera Barat, nan langka tu kini ulama. Ka puaso ari, Pak, payah mancari imam, Pak. Masusun jadwal masjid ko payah, sia ustaz, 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 sia. Kadang kalau pai wak ka kampuang-kampuang tu, Pak, lo bisa macam Korea, pai wak ka situ, Pak, kadang untuak imam tarawih ndak ado doh, Pak. Maningga urang, Pak, untuak mandoa manuju hari sajo, Pak, ndak ado imam khatib doh, Pak. Awak tamaik anak awak sekolah, awak bapacu ka sekolah umum, sekolah kejuruan. Baa anak awak ko nanti bisa jadi polisi, jadi tantara, jadi pengusaha, jadi urang kayo. Awak ndak pernah mikirkan, kalau maningga nanti, kalau gadang anak iko, lai bisa jadi imam Masjid Agung, bisa ka nyo baco khutbah, bisa ka nyo beragama. Kito ndak pernah mikirkan itu. Nan kito pikian, kok gadang nyo jadi anak nanti. Ndak pernah awak pikia, Bapak Ibu, kok gadang anak awak, lai bisa nyo maaja Quran. Sari itu tapikia, saudara. Maka oleh karena itu, maka para sekalian muslimat, harus sampaikan kepada saudara bahwa inilah, bahwa iduik ka batuka jo mati, saudara, dunia ka batuka jo akhirat. Nah, apo yang kito siapkan? Nan partamo sakali, Bapak Ibu, kito ingek dulu. Mati itu bahaso Pasaman ko, Pak. Ambo raso mungkin samo jo Pariaman yo, Pak. Kalau di Pariaman, mati itu bahasonyo pulang kampuang, Pak. Kalau di Pariaman, lah pulang si anu je. Jadi, dengan berkata ini, ternyata kampuang kito ndak di Pasaman Barat, Pak. Kampuang kito ndak di Batang Lingkir, Pak. Kampuang kito ndak di Batang Saman, Pak. Kampuang kito ndak di Nali, Pak. Kampuang kito ndak di Kajai, Pak. Kampuang kito ndak Sasak, Pak. Kampuang kito ndak Sungai Awu, Pak. Peti awak kampuang di ma? Sungai Awu, yo. Yo, bolah. Malam bilo ka situ, Pak? Malam Sinayan. Hah? Lah saminggu atau sore sabulan, Pak Bupati Haji Irham Suwardi itu urang siko, Pak, yo. Oh, kiro-kiro ado 50 kilo lah dari siko, labiah kurang lah, nah, luruih sajo, Pak. Ndak itu kampuang urang tu. Tu ma kampuang urang tu, ndak Pariaman, ndak Pasaman, ndak Bukittinggi, tidak. Kampuang kita di mana? Kampuang kita adalah wabil akhirati hum yu. Tu kampuang awak sabananyo, Pak. Akhirat. Di kalau ado urang maningga dunia, pulang kampuang namo itu, Pak. Kalau pulang kampuang tu, Pak, bajalan babuah batih, malenggang babuah. Tu bahaso awak Minang tu, Pak. Kalau bajalan babuah batih, kalau malenggang babuah tangan. Cubolah dicaliak dek Apak, pulang urang dari Medan, a dibaok Apak dek Apak. Apo, Mak? Manga bi ka Ambon, ndak bi ka Ambon gitu. Dari Medan. Salah batua. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibaok, Bu? Naneh. Naneh. Kalau pulang dari Jakarta, a dibaok, Pak? Dodol. Dodol. Pulang di Padang, a dibaok? Lingkuang. Pulang wak di dunia ka akhirat, a wak baok? Amal. Lamang ado, Pak. Amal. Ah, kalamang je lah. Nah, lamang. Amal. Tasasal jo lamang. Lamang tu tujuah hari, Pak. Ayo, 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 Maulud Nabi, yo, lamang. Tapi kalau mati, tak. Antah indak? Awak lah bawakaf, awak lah solat, awak lah berpuasa, sudah pernah baca Quran, sudah salawatan, sudah semua ibadah kita buat, Bapak Ibu. Tapi laikah ditarimo oleh Allah atau tidak? Sampai hari ini kita ndak tahu doh, Pak. Antah lai ditarimo magarik tadi, antah indak. Pak, lai sumbayang magarik tadi, Pak? Sumbayang magarik. Aniang je. Ndak ado sumbayang magarik ni doh. Lain. Tu baa aniang je. Sumbayang Isya di siko. Tadi aniang je. Mangango je. Lai, Pak, sumbayang tadi. Lain. Ah, lain. Isya. Isya, magarik. Oh. Ah, lai ditarimo dek Tuhan tadi. Ah, antahlah Tuhan. Ah, tu dia. Ndak tahu ke Yerusalem. Baiak buku, baiak labai, baiak laki, baiak ustaz. Antah ditarimo Allah, itu hak Allah. Kalau doso pasti tarimo, Pak. Nyo beda, Pak. Kalau ibadah banyak saraik ka tarimo, Pak. Sumbayang saraik limo dulu. Apo saraik sumbayang tu, Ngku? Limo. Partamo, nutuik aurat, suci daripado hadas kecil, hadas besar, dan suci daripado najis. Madok kiblat, manutuik aurat, kenal dengan wakatu. Baru saraik sumbayang baru tu. Lah tarimo tu, alun lai, Pak. Tambah 13 rukun sumbayang. Lah cukuik rukun 13. Rukun solat 13. Saraik sumbayang limo. 13 tambah limo bara? Ndak jo tantu deh. Apak dek apak gini kan? 13 tambah limo. 18. Ah, tu makasih, Pak. Lah, lai takana. 18. Alah cukuik tigo, limo tambah 13 lah. Alah 18 lah. Sudah dek awak sado tu pulang. Assalamualaikum, assalamualaikum, salasai. Alah tarimo sumbayang, alun lai, Pak. Tingga ciek lai. Lai karano Allah apo indak? Ah, tu lai, Pak. Baa kok ka masajik nah, Pak, sumbayang kini, Pak? Ambo ko ka lah babaliak gai di Makkah dek Tuanku ko. Kalau ndak ka masajik, ambo apo kecek urang kaliliang beko. Tu sumbayang ndak tarimo tu, Pak. Urang ka haji tu, ah. Sopo ka haji? Andak pai ka masajik, ah, kecek urang sumbayang tu, ah. Maka sumbayang ndak karano Allah, kenapa? Karano lah haji. Dek nyo lah naiak haji tu ko sumbayang lai. Arti kecek Tuhan, kalau ndak naiak haji, ang ndak sumbayang ko nah? Ndak. Maka nan karano Allah tu sabananyo baa tu? Nan karano Allah tu baa sumbayang nan karano Allah itu? Kalau sumbayang karano Allah, artinyo sumbayang dengan Allah. Apolai paham kini ado nan baru, pi pasaman baru ko talah dapek, tahu, Bapak Ibu. Ado kini paham nan sangaik panik lo mikia, Pak. Tuhan tu kato di ateh langik tingga. Dalilnyo Quran, surat Toha. Allah itu istawa alal arsy, summa istawa alal arsy. Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Allah, Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Ar-Rahman, Allah istawa di ateh aras. Kecek Allah duduak di ateh aras. Tu jauah Allah. Samantaro Allah mangaji di dunia ini, Pak. Allah tu bersama di mana saja kamu berada. Kini awak di Pasaman Barat, ado Allah siko, Bapak Ibu? Ibu jaweklah, pado lalok ibu lai. Mamak lai nampak ambo? Lai ngarati ibu baso ambo tu, taro? Ndak baa, ndak baso Indonesia doh kan? Oi, kini awak di masajik, ado Allah siko. Beko awak ka rumah awak, ado Allah di rumah awak. Dah tu awak pai ka Pariaman tampek ambo, ado Allah Pariaman. Tu kaja tu mangecek di ateh langik, baa kok ado lo urang Pasaman nan picayo.